Bahasa Indonesia. Sebelum belajar, mari kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Siapa yang bantu ibu untuk memimpin lagu? Aku dulu. Marilah kawan-kawan kita bikin lagu Panji Kasunan berjudul Indonesia Raya. 1, 2, 3. Indonesia tanah airku. Oke, baik anak-anak. Ibu ingin bertanya, minggu lalu kita belajar mengenai apa? Perpindahan Tentang perpindahan kalor. Perpindahan kalor ada berapa macam? 3. Yaitu apa saja? Konduksi, radiasi, konveksi. Oke. Oh, baik anak-anak. Ibu ingin bertanya, sekarang siapa yang masih ingat kalau perpindahan kalor secara radiasi itu seperti apa sih? Ya, Adi? Tidak memerlukan zat perantara. Ya, contohnya apa? Contohnya matahari mengenai kulit. Oke, matahari mengenai kulit. Kemudian yang kedua apa? Konduksi. Siapa yang tahu konduksi? Ya, Ansi. Konduksi, zat perantaranya zat padat. Contohnya benar. besi yang dibakar. Ya, besi yang dibakar akan terasa panas di tangan. Oke, siap. Terus yang ketiga, konveksi. Ya, Oli. Perantaranya zat cair. Contohnya saat merebus air. Oke, betul. Yaitu ada radiasi tanpa zat perantara, konduksi, zat perantaranya adalah zat padat, dan konveksi, zat perantaranya adalah zat cair. Oke, betul ya. Anak-anak, Ibu akan sampaikan tujuan pembelajaran kita hari ini, yaitu untuk mengetahui tentang perpindahan kalor, tapi dengan cara praktikum. Praktikum itu kita akan mempraktekkan bagaimana cara perpindahan kalor secara radiasi, konduksi, dan konveksi dengan praktek, supaya kalian lebih paham. Oke, siap? Siap. Anak-anak, karena hari ini kita akan praktikum seperti yang Ibu katakan tadi di tujuan pembelajaran, Ibu harapkan kalian untuk membentuk kelompok. Kelompoknya sesuai dengan yang minggu lalu saja, tidak apa-apa. Nanti Ibu bagikan LKS, kemudian kita mulai untuk praktik. Bagaimana? Bahan-bahannya sudah dibawa semua? Sudah. Silakan kalian membentuk kelompok. Oke. Anak-anak sudah dibagi ke kelompoknya masing-masing dan peralatannya sudah lengkap ya? Sudah. Baik, sekarang Ibu akan bagikan LKS untuk kalian. Di LKS ini ada keterangan untuk melakukan praktikum. Jadi kalau dibaca jangan dibolak-balik teman ya. Oke.
dibakar itu tuh disebut konduksi? Nanti kita cari tahu ya. Terus yang ketiga, Apakah ada contoh lain perpindahan kalor dalam kehidupan sehari-hari selain contoh yang sudah ada? oke, kita cari lagi nanti ya ke kegiatan sehari-hari yang menunjukkan tentang perpindahan kalor. Oke. Oke, terima kasih anak-anak sudah memberikan beberapa pertanyaan tentang identifikasi masalah tadi. Sekarang untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan kalian tadi dari kelompok 1, dari kelompok 2, dari kelompok 3, mari kita melakukan praktikum sesuai dengan yang sudah kita agendakan atau kita jadwalkan. Baik, sekarang di depan kalian sudah ada lilin dan juga api yang dinyalakan. Coba, ini merupakan salah satu contoh praktikum mengenai perpindahan kalor secara apa? Secara radiasi. Coba kalian, salah satu dari kalian dekatkan tangan di api tersebut. Apakah terasa hangat? Nah, coba di antara api dan tangan itu apakah ada zat perantaranya? Tidak ada. Tidak ada. Itulah yang membuktikan bahwa perpindahan kalor secara radiasi. Oke. Percobaan yang kedua, setelah kalian tadi mencoba radiasi, sekarang kita ke konduksi. Kalian akan membakar sendok di api tersebut, tapi hati-hati, kalau sudah terasa hangat, dilepaskan aja sendoknya. Jangan sampai terasa panas, nanti tangan kalian terbakar. Oke? Coba kelompok 1 dicoba. Semua mencoba. Nanti kalau sudah terasa hangat, bilang sama ibu. Oke? Nah, dibakar. Satu aja yang dibakar. Bisa? Hati-hati kalau udah ya. Nah, nanti lama-kelamaan tangan kalian akan terasa hangat. Itu adalah contoh perpindahan kalor secara apa? Secara konduksi. Kalau konduksi berarti
kasih.